The local people initiated a roadblock under the leadership of MLA Ranjit Debbarma at Khowai Padmabil village at the Khowai to Agartala highway road on Monday for the reconstructions of the road in their area. With that, both sides of the road got traffic jam. The PWD department was doing the road construction of Ramchandraghat Paglabari village to Tulabari village from the past few years back. In the end, the contractor was already doing the carpeting work. However, the forest department seized two JCB of the contractor on the last month, making an allegation for doing road construction covering the forest reserve land. With that, the road construction was left incomplete for about one month. As such, the local people of that area are in difficulties to travel through the incomplete road. For that reason, they have also submitted the letter appealing for the reconstruction of the road. However, no initiative has been taken as of now. For that reason, the villagers have left no more option but to initiate a roadblock under the leadership of MLA Ranjit Debbarma at the Khowai to Agartala highway road on Monday from 10:30 AM, demanding for the reconstruction of the road. The Baijalbari outpost police arrived at the incident place after they got the report. The Agartala Khowai road was blocked for about 3 to 4 hours. With that, both sides of the road got traffic jam. However, the protester will not withdraw the roadblock unless the district magistrate promised them for the reconstruction of the road in their area. Listen to what MLA Ranjit Debbarma and Tipra Motha block president says about the incident. Ni oro je chini ani Ramchandra Ghat constituency elaka o kaisa development ni samung choli tongmani, abo wngkha Paglabari to Tulabari jaga. Hinkhe abo forest department ni jaga kwlai hwnwi prai mas derek ni swkang no borok o je kaj khai tongmani jaga ni JCB khungni borok chis khai twi phaikha. Without notice, without information borok sara. Abo bai 2 mas jabot tabuk samung bondo wngwi tongo. Bwskango watwi phai tongo. Hwnkhe chwng nukha je abo jodi lama swlamwi rikha khe, Khowai bai sodor twi khaiwi Aguli thanani sobse shortcut lama ebong a paharo tongnai Tiprasa rokni thangnani, phainani, hospital o thanani, office o thanani, sob kisu no subida. Hwnkhe thanai 11 tarik May o DM office o meeting wngkha. O prosongo no tisajakha. Chini borom gwnang MP bo tongo, chini oro jela sabhapati tongo, dui jon MLA tongo, ang so tin jon chwng tongo, tai concern department ni joto officer rok no tongo, executive engineer, DFO tongo. Aphuru saka je chini borom gwnang DM saka, norok wngkoni bisingo 7 din ni bisingo no norok mono solve khai pailai di salaiwi wngko kam no suru khainani bagwi saka borok. Kintu 7 din laiman pore tini 10 din lai thangkha. Tini abono kono process khaijakya borok. Kichu khaiya. Hingkhe khe o development kam tabuk stop wngwi tongo. Hingkhe chwng chini borokni development, elaka development tei lukurokni thangnani phainani subidani bagwino chwng tini baidho wngwi chwng tini lama ma kasukha. Lama kasunani swkang 60 ghonta ni age DM no khobor rijakha. Police department no sajakha, forest department no sajakha, PW department no sajakha, kintu borok kunu initiative naya. Hingkhe aboni bagwino tini oro kosto khaiwi o amchaini lukurok tini chwng lama kasunani baidho wngkha, ebong chwng government no, prosason no sawino chwng tini o movement ma khlaikha. Tabuk jora lama kasuma thaio kebo office mane borok phai mara mala phaikha DM office ba SDM office borok. Borok tabuk phano phaiya kho, chwng nasingwi tongo, borok jodi assurance rikha khai chwng loge loge no, borok raite no assurance rikha khai loge loge no chwng lama kasuma chwng mwthagwi ri rinai. Sir, obo to lukurok hai khe ba public ni bagwi se lama swnam tongmani ba. Hinkhe oro obo hai khe je JCB no twrang thamani obo ki chaman da klai na chaya da klai? Na, omo to borok prosason bai, borok PWD bai forest department se borok salainani. Khe DM bo sai rikha je norok bisingo salaimo tatari khai ridi, kaj no stop ta khai di hinwi. Tarpore borok kunu initiative naya. Obo to bongni se galti, aro public ni bo kwrwi, chini keboni kwrwi, chwng ichha kwrwi je public no je hoirani khainani. Tini je oro kwbangma gari kasujagwi tongkha, borok je durbugo buki tongo, oboni bagwi chwng dukho prokash khaio. Tamo chwng omo naiya chwng, chwng kunu jagao kabono kebengnani chwng muchungya. Hamari naio, hamari khaithun, chini lama slamjak tongmani, obo dati slamjak tongmani, obo dati dati o watwi phaiya songni swkangno chwngno pai rithun. Kintu forest department oro kebengwi tongkha, o je kam khaimani JCB no twlangwi, tamni reason wi twlangkha abo kintu borok tabuk khulasa khai saya kho. Borok sao, DM office o DFO saka je abo ha tano hwnwi. Lama khaikhe to ha tanna nangnai. O lama to 2000 nini ko 7-8 no cholikha lama kam. Agini lama no it no uthogwi tabuk metaling khai tongo. Khe nwng it soling kha, metaling wngkha, a somoi khe nwng kunu sakya, tabuk carpeting khaina somoio kale nwng bai kai abono JCB sis khai tang thangkha ba? Bai khe twlang kha ba? Omono chini proshno, tabuk government satung, borok khwnani simi kaj chalu khainani khai, chwng tabukno chini o kasuma no chwng mwthagwi ri rinai. Hambai jotono no. Puilano media rokno phung kaham. tangwi chwng tini kasunani nangmaya. Kintu chini dukhor bisoy chini Porokhalung to Paglabari je road khlaijak tongo. A road o already carpeting choli tongkha, mane middling choli tongkha. Cholimani bisingtwi khe hotatte chini forest department rok chini aroni chini contractor rokni duita JCB atkok tonwi rikha. Atkokma pore chini jonosadharon engtwi lama himya thangmaya himya wng tongkha. Onek dukho. Karon chini engtwi se chini Ramchandra Ghat ni borok rok bike gari bebak twi phaio. Kintu a lama chwng naio, satung koni bisingtwi doti doti watwi phaiyasani bisingtwi a lama paikha hwnkhe chini khub kaham wngnai. Kintu obono o kamno twiwi ang chwng DM office o chini MLA sahib no saka, sapta 12 din wngkha, bono chithi rijak, kintu DM action naha, kunu action nahaya, SP no sajak, forest department sajak, PWD ni sajak, kintu kunu chini jonosadharon bai khe borok kunu kam khailiya. Chwng baidhotamulok, chini dukho bisoy, borok prosason level tongwi phano se chwngno tini o lama o phainani baidho khlai rikha. Nwng je saka dara taisa, contractor rok kasui tongo hwnwi je. Contractor rok kasui, contractor ni chini kam khainai rok ni JCB rok joto off khai toni baikha. Borok tamoni bagwi le JCB no off khaina? Borok sao, forest, PWD tangwi chini lama no ko hadma tansu. Kintu borok jodi forest department rok lama no borok lama no khairikha hwnkhe borok swkang bare wngkno notice rina nangmani PWD no, kintu kunu notice rijak ya. Kam ordek choli thangkha, middling choli thangkha, aboni pore bo notice bo rijak ya, kunu rijak, hotatte borok thangwi JCB rok kam khainai rok twi phaikha, hwnkhe chini kam khainai rok lama off wng tongkha. Chwng naiya je borokni duijon ni kelenkari o chini public ni lama nosto ta wngthung. Chwng naio mo sapta kaisa ni bisingno chini lama poriskar wngthung, chwng dari dari no chini lama kaham wngthung. Forest department bai kok da sainaikha? Forest department bai chwng kok salaikha, forest bai saka, PWD joto bai salaikha, kintu borok kunu response liya. Sapta kaisa sanmani 12 din naikha, kintu borok tak phano kunu result liya. Tabuk jora kebo kunu official babe? Tabuk jora kebo kunu official babe chwngno sapaiya kho. Already chwng bongno miya bo janokjak. Nini sinimung? Ang ani sinimung ang Ramchandra Ghat ni block president. In the end, the Khowai DM went to the location and promised them for the reconstruction of the road at around 2 PM afternoon. With that, they have disclosed the roadblock. Later, the transportation started again. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.